twavuga ko CNDD-FDD yatsinze amatora igatwara intebe zose tuba turiko turengera karimbi twavuga gute kuvuga ivyabaye no kuvuga ko amatora yibwe hakoreshejwe ubusuma ico bita fraude electorale hakoreshwa nta narimwe bigeze bashikana 70%. None ibiharuro ntibihari nta narimwe none hari wumvise wigeze wumva bari mu namashinga amateka bonyene oya none se wocuvuga uno munsi mu mwaka wa 2005 na 2025 aho abanyagihugu basa no kuyandikisha aho abanyagihugu bafite ibintu byinshi bagirizwe umugambi ibitoro isukari inzoga ibintu byinshi babagirize amadopisa atamita atakwe wocuvuga ngo ntiwaca badoza kwijana gute haca haza rero intwaro ya gisirikare ishingiye ku mugambo umwe iprona kuko imigambwe yose yari ihari yarayifuse ndada yaravuga ati intwaro mwene ntishobora kuyemera dutegerezwa kuja mu ntwaro y'imigambo myinshi ishingiye ku matora abanyagihugu aza baritorera ababarongora bakitorera ababaserukira babarongoye nabi cyangwa baserukiye nabi bakabafisha ububasha bwo kubabogoza acara hanagura ivy'ubwami muri 1966 bazafise ingufu zidasanzwe n'ubutegetsi burabizi uravye ingene bumuhiga nacabaga ati gwasa rero uwo mureka yo habaronka amajwi akwiye wasa ntiyigeze aja mu kwiyamamaza na hamwe ku mitumba ntiyagiye muri komine ntiyagiye mu bashinga amateka ntiyagiye no rwego mukuru w'igihugu byagiye nticabuje ko aronka abashinga amateka 30 ivyavuga urigera wumva umuntu wo mu butegetsi abibeshuze urigera wumva umuntu abibeshuze abikura hanyene abibwa n'abantu bashabuye kandi bari mu butegetsi kuko hari byo twebwe natwe tutabatuzi turi gabo gihugu akabivuga tuvuga ibyo pacifique kwabwa nivyo cyangwa se wumva ingene abivuga n'ingene yabishikiriza ugaca ubiraba ngaha mu gihugu usanga uko abivuga ariko bimeze n'abantu bavuga ati gitoro burya cabuze nticabuze ubantu bavuga ati isukari yarabuze isukari yabuze abantu bavuga ati amadovize y'amakungu yarabuze abantu bavuga ati ubutunzi bw'igihugu mu minwe y'abantu buribwa n'umukuru w'igihugu irumbiza ibyo avuga bavuga ko basuma barengeje urugero none pacifique wabivuze si uburenganzira bwiwe ivyo birashobokere hari abakuru b'igihugu biserukira ukasanga bariko bariba amahera mu gihugu nabo bafatanyije n'abasuma biba amahera nta n'imyaka 3 yari bwamare mu bushikiranganje bwa mbere byavuzwe mu butungane yitwa Alain Guillaume Bunyoni afungiwe igitega kwera ivyo nyene yego abashikira mu kiranganje wa mbere nibakora ubuzi bwa leta bwo korohereza abanyagihugu ivyo byo gucuruza byo gira gute babirekera abandi bo bikora neza gusumba ko we nta mwanya bafise ugiye gucuruza bimwe by'igihugu ntavyukora hazocaboneka abantu bashasha batamugaye nk'utwe twaramugaye buye naho twokwigishwa gute webyo tugora kuvayo bajya bose bagiye kugwana naho bo bigisha gute bizogora kuvayo kuko aguma avuga ati aguma afise kakana ati byanze nkafata inkuru ku munsi munaka nzogendera abene gihugu n'abanyagihugu none rero bavuga kagira ngo nukubeye yego yarabyanditse pana kubivuga abene gihugu n'abanyagihugu nuko rero abarundi baciwe n'ibigwi bibi n'abahutu nibaraba nabi nabanyene bazobivako nkuko abandi babuvuye ubu dukeneye ubutegetsi bwa bose ntidukeneye ubutegetsi bw'abahutu ntidukeneye ubutegetsi bw'abatutsi ko nababwira ntidukeneye igisirikare cy'abahutu ntidukeneye igisirikare cy'abatutsi ntidukeneye igisirikare cy'abatwa cyangwa cy'abagabo dukeneye igisirikare cy'igihugu n'igipolisi cy'igihugu twongeye kubaha ikaze nshuti namwe bakunzi ba Raj Media TV aho muri hose mubandanye mugubwa neza kwa kundi nyene muri kumwe n'umusasanguzi Boni Buranga asiga umunezero no gusobanukirwa haciye hose nkuko mumenyere kuri Raj Media TV aho tugenda turaba ibiganiro bitandukanye uyu munsi rero twashimye kubazanira umusaza inararibonye muri politike y'u Burundi beshi muramuzi hirya no hino mu makoraniro ku mateleviziyo beshi mbere mwakuze mu mwumva ku maradiyo atandukanye nawe suwundi ni nyakubahwa Ngendakumana Leonce yigeze kuba umukuru w'inamashinga amateka kuva mu 1995 kuduga gushika mu mwaka 2002 yararongoye yabaye secrétaire general w'umugambwe Sawanya Frodebu igihe bitari bike ndetse n'andi mabanga yagerazezwa mu gihugu cy'u Burundi rero tugiye kuyaga kubijyanye na demokrasi mu Burundi mbega demokrasi gifashe gute yavutse gute mbega no munsi ifise kibanza kingana gute nibiho no munsi twoshobora kuyigira ko kugira ngo bidufashe gutegura ejo hazoza rero reka tumuhakanye idondore nako aramutse bereka dukurikirana no kwidondora hoho yamayivuze hirya no hino baramutse turakwaye ikaze nyakubaho mwakoze kuba mwangendeye kugira tuganire ku bijanye n'ubuzima bw'igihugu na cyane cyane ibijanye n'intwaro ya demokrasi
ngira ngo ndatanga ivyiyumviro nshoboye gutanga hama muzoza murarondera n'abandi baterera yego gushikaho iyo ntwaro tuyitegera kumwe tukayishigikira hari ibyo guhindura bigahindurwa ariko kugeza uno munsi intwaro ya demokarasi mu Burundi niyo ya nyuma mu ntwaro zose zahabaye niyo turimwo niyo tubona kumenga ni yopfuma niyo nziza niyo turimwo rero umva rero ko ariyo turimwo ubu twaba tutarayihindura dutegerezwa kuzobandanya tuvomera kugira ngo n'abazodukurikira bagumane uwo muco bagumane iryo ragi yo kugendera mu muco kuzi intwaro zose twasanze zari intwaro z'agahotoro intwaro z'igikenye inguvu akagaya agasuzuguro kadasanzwe ariko intwaro ya demokarasi nayo dusanga ni intwaro mu bisanzwe muri byari bitegekanijwe iha ububasha umunyagihugu guserura ijyagona atabanje gukwebaguza yego kuraba hirya no hino bamubona n'abatamubona bamumva n'abatamwumva kavuga ati jewe ico numva kiri mu mutima akari ku mutima naka ikamuha n'ubundi bubasha budasanzwe bwo kwitorera abamurongora no kuba ku mukuru w'igihugu gushika ku mukuru w'umutumba akitorera amuserukira abashinga amateka bakenguza amateka cyane cyane mu mwidegemvyo adatora ku musunikano atamuntu aza kumubwira ngo udatoya hanga utagize uku ucumenye yuje ugire uku cyangwa kuriya iyo ntwaro rero urumva hica mu banyagihugu kandi gatuma haba intwaro ibereye iyo ntwaro kugeza no munsi abarundi benshi niyo bemera yego muravuze yuko no munsi ariyo ntwaro abarundi benshi bemera mbega inyuma ya demokarasi n'izihe zindi ntwaro zari zahabaye gushikayeho twoshikira demokarasi mbega hoho inyuma y'i demokarasi muri baza ko hari ikindi kintu kizoza kisoma cyangwa kisubirira ngene intwaro ya demokarasi ro twayishitseko wabaye urugendo mu rugendo zatwe twayishitseko erega burya natwe twayivomye ahandi yego twayivomye ahandi kuko hariho ibihugu vyinjiye muri iyo ntwaro kera cyane hano rero harigeze kuba intwaro za ntwaro bita ubucakara umuntu ataca bamaze esclave mu gifaransa umuntu mu esclave wabifise izo ntwaro rero umuntu barashobora kumufata bakamugurisha kujya ugurisha igitoki cyawe kujya ugurisha ibijumbu byawe kugurisha impene cyangwa inkoko watwaye mu isoko bikaba biheze barakugurisha bikaba biheze bakakwibagira mu nyuma abantu baragerageza kwiyumva ingene bova muri ntwaro mwene iyo oyi batagira agateka baravayo mugabo bacaza mu ntwaro za cyane byabaye nk'ikuba bateye intambwe muri iyo ntwaro rero twebwe cenka je narayibonye agace gatoya ya cyane narayibonye ni kuvuga mu gushikira ubutegetsi bashaka umwana w'umwami azosubirira umwami kuko ubutegetsi bwagenda butangwa muri abo nyene gusa bonyene gahandi bwaje hari aho nyene gusa bari baratoye rero inzira amayeri no yita amayeri baje babyaza umwami kazi baba bababwiye certainement uwo bipfuza kuyoba umwami mu bana kuko umwami we yarashaka kwafisa nk'abana 10 cyangwa 15 yego hanyuma muri abo bana hakavamo ngo witwa yavukanye imbuto niwe yacabo umwami kandi yarashobora no gutwara agifise amezi 2 cyangwa 3 yakatwara bacamutwarira abanyu nace baswe arabacamutwarira bavyumva iyo ntwaro yamaze kirekire imyaka myinshi cyane ariko nayo abantu baravuga bati ntidushobora kuhandanya muri bibi abantu barabona bati burya harimwe amayeri arabaye bagiye kwigiza buraya zahe bagwa gasonje baragiye kwigiza buraya yego hanyuma baraza bati ibintu ntishobora kubandanya intwaro mwe ntishobora kubandanya ko abantu bazobibona hama bice bitera ingorane kwa gasore umwana w'umwami yari umwana w'umwami niwe yatanguje ico cyumviro avuye mu Birigi yabanje mu Rwanda muri Asirika acegera mu Birigi kubandanya muri kaminuza niwe wa mbere yavuze ati izi ntwaro za cyane ndazizi ndazivukiyemo yego ndazizi ibiba ndabizi ubu rero jewe nanje ndimaba ndazanze ni habi bwizwa shingiro hanyuma tuje no mu migambwe myinshi n'indi migambwe atari
ibi by'umuryango umwe gusa. Kera yari imiryango, les clans, yari amaklan, nta migambi yari ihari. N'amaklan yabisikaye, mugabo urumva hariho amaklan nk'atatane niyo yaguma atwara ubutegetsi bwose. Umwana w'umwami rero avuga ati twinjire mu ntwaro ya demokarasi, imigambwe myinshi n'amatora. Icyumviro kizanye, ariko abakoroni bafatanije nabo bari ku ntwaro za cami, abatware abitwa abatware b'ico gihe abaganwa, bo ntibashaka kuba ku butegetsi. Bagira ati uwo mwana aje kudukura batamukana, bo barabara abantu bakuze nk'uko waje bataba cyane banzuba ati uwo mwana aje kudukura batamukana. Baca bafashanya n'abakoroni ico gice cabo bami batavyumva neza, batari bavyemeye ko bova muri ntwaro yabo baje mu yindi, baca baramwica. Ya ntwaro caciyumviro kiracumbagira. Haheze aho hari muri 60, haheze imyaka mike nk'itandatu, abasirikare nabo burya bari baramaze kuja kwiga iburaya nabo, harimo witwa Micombero rero, witwa Micombero araza ugafatanikaje n'abandi bahenda umwana w'umwami. Ico gihe mwambutse yari yahunze, baca bahenda umwana wiwe yitwa Ntarese Karol, Ndizeye wa gatanu, Ntare wa gatanu. Burya rero baca baramwosha, arakura se yari yagiye kwivuza mu Busuwisi, aramukura, amukuye mugabo bashaka ati wewe aroroshe gusumba se, ko yari akiri muto, yaravuze nk'imyaka 10 n'ingahe, nakiri muto, mugabo yari umwamari, aho Sahabiru yari yabaye umwami. Hanyuma burya baramwosha, barakura se, yitwa rero ngo niwe yimitswe. Uwo mwaka nyene uwo Micombero yari umushikiranganje wa mbere, ari ministre wa defense kandi umushikiranganje wa mbere ministre wa defense, acaramukura, acarahanagura ivy'ubwami muri 1936. Cyamaga ahanagura ivy'ubwami, abihanaguye haca haza rero intwaro ya gisirikare ishingiye ku mugambo umwe iprona, kuko imigambo yose yari ihari yarayifuse. Ivyo byacamye yarabifuse, acafuta n'intwaro y'imigambwe myinshi, acafuta n'amatora, hacaza intwaro y'iprona ibahuko. Nukuvuga icivugira ico gihe yari nkoho gusa, yari nkoho nta kindi. Ubutegetsi mu kubushikira si bya bindi by'imbuto, simwe by'abakoroni naho ntabivuze, bavuga iby'abahutu n'abatutsi, bateranya abahutu n'abatutsi kugira babandanye badutwara. Avuga ubutegetsi bwakomoka ku nkoho kandi bugatwarwa n'inkoho, bugashigikirwa n'inkoho, ico bita legitimite. Legitimite yabo yari inkoho, bwava ku nkoho ni yabo legitimite. Burya rero iyo ntwaro tuyimaramwe imyaka nka 30 gushika muri 92, muze 92, kuko niho hemezwa ibwirizwa shingiro rigarukana imigambwe myinshi n'amatora. Ariko ico cyumviro umushinga ndaye Nekero Ndadaye yaratangiye kwigira imbere yaho nko muri 86. Mugo urumva ubwo butegetsi bwari kwemera kwicomba cy'imigambwe myinshi kiza ngo gikube bya bindi bashira muri 36 byari gukunda yarabasoda gusa. Kandi abo basoda wasanga ari nk'abasoda nka 30 cyangwa 40 batwara bo mu bwoko bumwe, na 90% ugasanga bava mu ntara imwe kandi mu gace gatoya ka Bururi, ahantu bita Matana, Rutovu, Mugamba, bava aho nyene gusa bagenda barahererekana, ko ruhererekana gusa. Burya rero Ndadaye aravuga ati intwaro mwene ntishobora kuyemera, dutegerezwa kuja mu ntwaro y'imigambwe myinshi ishingiye ku matora, abanyagihugu baza baritorera ababarongora, bakitorera abaserukira, babarongoye nabi cyangwa baserukiye nabi bakabafisha ububasha bwo kubabogoza. Umva rero ya ntwaro aho mbere nziza, watoye umuntu akaza kwigenda nk'imene mu cyata kwiserukira, nkuko bashinga amateka bagenda bagashika mu kigobe bagakorera amahera nk'abantu nk'abakozi basanzwe, bakarondera amatungo gusa marongo, ntibasubire kuvugira abanyagihugu baba bafise ububasha bwo guca ati we turaguhagaritse, bagatora ubundi canke hakaza nk'ubu tugira intonde zugaye hakacaza umukurikira. Kandi burya haba hari discipline iyo bishoboka cyane gose. Mugabo rero naho byagenze kurumva ko demokrasi yaraje, hari habariko barakoresha ico no kwita nk'inguvu pression, nk'inguvu pression
rero cyane cyane bari abafaransa ko twagenda mu bintu by'abakoroni nyene bari abafaransa mugabo hariho sinoba ko ari imigambwe bwo bayita imigambwe mu Burundi hari Paripehutu na Frode zakorera mu Kinyegera ariko yari imigambwe iri gukorera mu Kinyegera ubwo kandi hano yari izo biko twigikorera mu Kinyegera nayo rero yaguma ivuga iti tukeneye indwara imigambwe nyinshi kugira natwe tuje kurubuga duhiganwe n'abandi izo presiyo zibiri rero zo hanze no mu gihugu byatumye abari ku butegetsi cyo yari umukuru w'igitwa Buyoya byatumye bemera ko indwara ya demokrasi iza mugo batavyemeye bavuga ati none gashi ni demokrasi urumva ni muri bya tuja mu byamoko yitwa Batutsi niko bitazi bitazira bona Batutsi ariko ni barabatutsi karakabiri kabantu gusa kagomba kwishira ku butegetsi kugira kagitunga byose by'igihugu ni barabatutsi mugo natwe twayifata uko ngo n'abatutsi kuko niko byavuga ariko twasanze bitari byo mu nyuma burya rero bari bemeye batemeye mbere ndada yarababwira ati jewe ndavye ingene ibi byo kubisikanya mu butegetsi byagiye bigenda mu bindi bihugu ku isi indwara ya demokrasi nta bantu bayizi neza irashobora gutera ingorane n'igihe mwoza mu matora twoje mu matora mu gatsindwa kwicyo gihe hatwara abasoda bavuga ngo ni iporo namwe barabasoda mu gatsindwa ko cyaba ingorane ati reka rero twumvikane aho kuca tuja mu matora ubunyene habe imyaka ine yo kwigishanya ingene twobana neza yego tuvugana ingene abantu iyo bagiye mu matora uwutsinze adatsinda abandi uwutsinzwe badatsinda yego yuko nawe afite ivyumviro hajya mu gushinga inzego z'igihugu uramushiramo ko ivyo vyumviro byo wafise kirazoterera kandi ntanashavura ati je gihugu ngo migasigwanye ati twarabaye mu ntwaro zo zikumira abandi twarabonye ingene abantu baba barapfa bagahunga kandi ko basaba uburenganzira bwabo uyarinda dai karivu woni ndadaye ati rero tugire leta mfata kibanza ico bita gouvernement de transition mugabo natwe mudushiremwo dufashanye kwiga ibibazo bimwe bimwe n'ikibazo kijanye n'ingene abasoda bazokumva ko bavuye ku butegetsi bakumva ko igisoda kitaza kuba igisoda gikingira igihugu n'abanyagihugu cyane cyane imbibe bakumva ko tuza gushiraho igipolisi gikorana n'abanyagihugu ariyo bakora mu gihugu muganda afise ingoho rero gihe batembera n'ingoho ati twumvishe abaporona bari umugambo umwe ku butegetsi ko bashobora gutsinda ko bashobora kwemera kutosabikanya n'abandi ati twige ikibazo kijanye n'ibwirizwa shingiro rizoba rigenga ayo matora yo migambwe ayo matora ubuzima bw'igihugu mbese tugige hamwe tugishire haje twige n'ayandi mategeko amabwirizwa agenga amatora nkayo agenga imigambwe amatora ni ibintu byose bigenga amatora ati na cyane cyane rero hari ikibazo c'impunzi ziri hanze nyinshi ntitwovuga ngo turiko turabubaka igihugu ca twese tuvuga ngo turiko turatora twese ngo abarundi bose batoye hari abandi bene wacu bari hanze nta mahoro twogira bahunguke baje ngaha dukorane twese tuje hamwe dushire ingufu hamwe dushire uburyo hamwe dushire ubwenge hamwe tubake iki gihugu Buyoya ko yari yumvise yuko imyaka ine azoba ari wabandana waravyemeye mugabo agiye kubikoza abandi bakorana muri leta yari leta y'abahutu 50% n'abatutsi 50%. Bumvise yuko abahutu bariyo bacavuga bati ubwo none ko azinjiza mu y'abahutu muri Frodebu twebwe tusha tukeye acamanura ati baguhenza abo ba Frodebu ati bonye niyo baguma ku minduru ngo tuje mu twaro ya demokrasi ati bo ba mbere gute kugwanya twaro ya demokrasi ati bakanka amatora ari ati ngo byarinde gushikanya ati cyamubwira ati ukarindiriza bajya ba Frodebu imyaka ine yose bakaja mu banyagihugu kugira wewe uzobakureye bizokugora bangire wewe ari we donc bayanje uvuga ko tuje amatora nyene ugifise iri shusho ryerekeye amasezerano umwe bw'abarundi ngene bwanisha abarundi ati washizo nka leta ya 50% aka no bari bake barabonye ni barabahutu bose bari burya rero acira tuba ko badada yarababwira ati ubu rero mwazanye cyumviro cy'amatora cya demokrasi ngiye ku matora n'imigambi myinshi simwe mwoca mugaruka ngo tucigize hariya tuzoja mu matora
nkuko twavyumvikanye Yego. mwibwizwa shingiro ko hazoba imigambwe myinshi igahiganwa ntimutinye guhiganwa rero Yego. mwavuze ko mufise ivyiyumviro imigambi abanyagihugu bumva Ndadaye araza aratubwira barakoranya abafrodi barababwira ati urabona abahanuzi be babyo bamwangiye ubwa mbere twaragiye aratwemerera none yaduhamaga tubwira ati ntibishoboka ati rero twaca dukora kugira iyi ntwaro ntigire ngo iyi demokarasi ntigire ingorane cyane reka tugende tumusabe dutangurire ku mitumba tuduge buhoro buhoro amatora yo ku mitumba tuduge buhoro buhoro ati tubandanirize mu makomine dutore ba mustanteri tubandanirize mu ntara dutore abashinga amateka tube turabamenyereza gutsindwa no gusarikanya ubutegetsi tubamenyereza gutsindwa no gusarikanya ubutegetsi kiko niba batsindwa hariya hose tuzoshaka umukuru w'igihugu baramaze kumenyera ko nta kibazo ko abantu babana bakabana yongera cyane kurondera buyoya aramubwira ati twebwe twari twifuje rero twemeye ko tuzoja mu matora kuko twifuje ko twohera mu banyagihugu tugatahura abantu ku mitumba buhoro buhoro tukaduga tugatora abamustanteri buhoro buhoro tugatora abashinga amateka buhoro buhoro tugatora umukuru w'igihugu tugahereza ku mukuru w'igihugu abanyagihugu baramaze kumenyera byose by'amatora nyene biteye yongera arumva ati none icyo gihe cyose twari jewe ndahari ati ni cyenzo ndiko ndategura ivyo byose ati kandi nivyo byiza aragenda abwira abantu abwira ati wari bakase kuguhera mbere ko kiwaba wicana ntutubwire ngo tuguherekeze twebwe tubumvishe yuko ayo mayeri yabo tuyaga ati rego twe turabazi wowe ni utabazi rero bitwa bahutu bavuga kandi ngo baza abandi bahutu bari mu kabati bajya twebwe twarakuranye twariganye twarahunganye twarahungukanye turabazi burya rero weya acha ntiyashoboye guhamagara Ndadaye yaciye agenda ku rubuga Ingozi avuga ati ubu rero ingingo yafashwe tuzoja mu matora uyu mwaka nyene turimwo kandi tuzohera ku mukuru w'igihugu ko bambwira ati uhereye ku mukuru w'igihugu uzoje utsinda ati maze kuhatsinda hajya ibindi no gusukuma gusa ati ntani biyi ati mugari bahera hasi baza baguhenze haje ati tuzoba gutsinda ku mitumba ati ku mitumba tuzobatsinda kandi yego ati niyo bari ati muri komine tuzobatsinda uzotsindwa hose aba uzotsinda hije hera hejuru utsinde ko abajyagihugu baracakumva barakwizeye hanyuma ucutsi hose uzobutsinze bacaboza biru bati tuzoca rohera ku mukuru w'igihugu tubandanize no kurandi matora ndacyaza atubwira ati bo byose murabona ko bavyanze nitwobandanya rero twiga ibindi bishasha tunana reka tuzoje mu matora tuzobatsinda ngo ntizotwara yego Ndadaye yavuze tuzobatsinda mbuga ntizotwara ati ntizotwara kuko ntitwiteguye imitima y'abarundi ntiyiteguye cyane cyane abasirikare n'abamaze ko imyaka irenga 30 ku butegetsi n'abapronareze kuva muri 61 gushika tuba tugiye mu matora bazo bari ku butegetsi abantu ngo gusa ati ibyo ntibizoka ati turabizi twarize ibintu byinshi mu masosiyete ati abantu batarahindura ngo bahinduke mu mitwe bahindure mu ngendo ngene bigenza ibizokura ariko tuzoba twaronse akaje ko kwigisha abanyagihugu mu mitingi no muri kampanye bazoba bazi ngene ubutegetsi bushikirwa n'ingene butwagwa nta muntu azosubira kubahendesha iby'impoho ati tuzogenda abasigara bazorubandanya abazosigara bazorubandanya ariko jya bivuga kubera hari n'abandi bari barishwe rege imbere muri 1935 oui kishwe abantu benshi bangenda ndumwe bose niho bicwa za 1939 harabari barishwe benshi ko iryo gutegetsi hanyuma rero aratwumvisha ati nta kundi turitegura kuja mu matora kumwe yabivuga nyene turayatsinda aca bakudeta ubwo nyene aricwa kuri n'amashinga amateka n'icegera ciwe baricwa abashikiranganje benshi abashinga amateka benshi abaguverineri benshi abasanteri benshi baricwa abanyagihugu barasubiranamwo haba ibintu byinshi bibi muga abanyagihugu abantu bose bagomba ati naho bamwishe intwaro yari yazanye ni intwaro nziza tuzoyibandanya kuravye uramoro naho rero haci hashingwa tubonye ko abasoda bananiranye kuva kuri ico cyakudeta bagomba kubandanya ahubwo bihere yego no acaza icibiro cyo gushinga umugwi atari okugwana ati mugo tuhinga uvuga za gisirikare cyushira ku mitumba nka yose hanyuma bumvishe abasoda n'abajandaro n'abaporona
yuko twese turabarundi dutegerezwa kubana muri iki gihugu mudasa bwacu tugasabika ivyo gitunze. Yego. C'était pour faire la pression mu gifaransa kugira abaprona bemere n'abasoda ko igisoda gisubirwamwo kandi imigambwe myinshi n'amatora ariwo mushinge twokubakirako. Ntivyari kugira ngo dushinge igisoda co gutwara ni CNDD-FDD mwumva iharubu mushobora kuba munarimwe niko ndebwa kugira muyumve ingene naje. Yego. Tugatuti abo rero mission ni kugira twumvishe aba baporona n'ababasoda nabo yita abatutsi atari byo ko iki gihugu ari cya twese tuzokibanamo twese. Hanyuma iyo mission yeze muce mugaruka tubandanye intwaro ya inzira ya demokarasi ndada yaduciriye. Nuko rero bacavyuka ikirobere CNDD-FDD ariko nka paripe hutunga ari hasanzwe ntabigwaje ari fise mgo yacironka ibigwanije muri iyo nzira nyinshi nayo yacironka bo n'ibindi birobere biravyuka bivukiramo za Florina zavukiramo n'ibindi burya rero ya ntwaro ya demokarasi ikisura kiracumbagira gushiko twaganira rero tugashika ku masezerano y'Arusha tukayigarukana mu nyuma CNDD-FDD yari kwiragwa yagumye igwana irashikira ubutegetsi mu mwaka wa 2005 uko yabushikiriye yitwa amatora mbwo ntabuze ngene vyagenze kuko havuzwe byinshi havuzwe byinshi n'abanyagihugu tubabaje mu nyene vyagenze batubwiye ati twabanje gucungura gatwe hama tuzocungura demokarasi ko ati batubwira yuko tukarambwa tutabatu ati baje bava hajya ngo bazishitse baca basubira muri bwa buzima nyine niko batubwira rero duca twande gufungura gato naho tuba hanyuma intwaro ya demokarasi tuyigaruke ko mu nyuma ibintu byasubiye mu buryo. Yego. Ati nta kibazo byagenze uko rero gushika n'uno munsi turacari ko turahenda ducumbagiza kugira turabe yuko ivyo iyo ntwaro ya demokarasi ishingiye ko bikuru vyokomezwa iyo nayo n'imigambwe iyo n'amashirahamwe yigenga abona bamenyesha makuru nka mwebwe imenyesha makuru ryandikwa ibimurikwa nk'ibimuriko muramurika za televiziyo amaradiyo ubu hari n'ubundi buhinga bwinshi bita ibi by'amarezo sosiyo ngurukana bumenyi ubu hari byinshi byingira abantu bavugana akaba rero nayo matora rero nizo nkingi zikomeye cyane kuri ubu tuko rero tubandanya tuvuga tuti ko demokarasi twasanze ariyo ntwaro nziza reka tubandanye dukomeza inkingi zayo kugira nizo komeye ubu rero niyo ngwano ihari kugira iyo demokarasi izokomere ni kubanza gukomeza imigambi kuko kubera cyane ivyo vy'amoko byatumye ko yagoye abantu bagoma mu tugu twamoko cyane abiri y'abahutu n'abatutsi abatwa ntibavuga cyane n'abaganwa ariko bariho ubu havuga abahutu n'abatutsi. Impamvu yindi ya kabiri usanga ari ubukene cyane inzara ubushomeri birashobora gutuma umuntu ahindura icyumviro ciwe no ku munsi w'amatora kubera bamuhaye akantu hari baguha akazi bazoshaka gukuramo amatora ahetse hari ukugurira icupa ry'inzoga n'igiti cy'inyama uti nabiheruka kera ukaba ugiye umunyagihugu niyo bamuhaye nka twa dutenge twakotebuza ikibaho bakamuha agaceri bakamuha n'agasafuriya cyangwa sahani ajavuga ati nubundi byo ntabyo nabikura mu matora akaba hindiye icyumviro ubwo mwanya nyine urumva rero naco twasanze ari ikintu gihambaye ivy'ubukene inzara n'ubushomeri biratuma demokarasi igoyagoye donc ni bibiri cyaca kibazo ya demokarasi igorana ubu ni ivyo byuko turi mu tugwitwi tw'abahutu tw'abatutsi tw'abatwa tw'abaganwa nibyo by'ubukene rero ni cyane ivyo ubu nivyo bihari nivyo ubona ko ari intamba nyamukuru ariko mu bisanzwe nkuko mbise nabivuze iyo ntwaro kugeza umunsi niyo imirika kuko intwaro bakugurisha nguko bagurisha impene cyangwa inkoko intwaro baguteranya nabo mwonse rimwe bamwe ngo nabahuta ngo nabatutsa ngo nabatwa bandi ngo nabaganwa intwaro ngumva ngo zahinda imirisho bukeye ngo twicira ko ngo zarahinda imirisho muca mukumba mujyanye muca mujyama hasa hanye ko ni mwamuzi aho zahindira imirisho nabatse naho bari mbaga mukazorinda kumenya ngene zahinduye imirisho ngo byagize kandi ugacu twagukonyene ng'imyaka 10
numva rero iyo onye widegemvya ugatora abakurongora ugashobora kubakura ni intwaro nziza dutegerezwa kubandanya twivomera kugira ngo izoshika tuzoshika. Yego muravuga yuko ubwishi bw'imigambwe nico kintu gikomeye cyane muri demokarasi abantu bari bakwiye gukorera kugira ngo demokarasi banange itsimbatara. Uno munsi turabona umugambwe CNDD-FDD ni wo watsinze amatora utwara intebe zose maze indi migambwe irabura n'intebe nimwe. Mbega mwe mwavyakiriye gute? Ntabwo bamufitiye umugambwe CNDD-FDD nk'ubwo mwari mufitiye iprone. Twavuga ko CNDD-FDD yatsinze amatora igatwara intebe zose. Tuba turiko turengera karimbi. Twavuga gute? Kuvuga ivyabaye no kuvuga ko amatora yibwe. Hakoreshejwe ubusuma ico bita fraude electorale. Hakoreshwa iterabwoba kuko abantu baratubwiye ingene vyagenze. Hakoresha iterabwoba. Hakoreshwa na cane icyabaye abantu benshi burya baratorewe ntibitoreye mu gihugu hagati baratorewe ntibitoreye. Ivyo rero byatewe n'iki? Byatewe nuko CNDD-FDD bamaze gutuma ko abantu ngo biyandikishe kugira bagire rwa rutonde rw'abiyandikisha kugira bazotora fichier electoral. Barababuze Yego babanye haheze nk'iyinga bataguye kabiri ati none aba bantu barihe byagenze gute? Abantu banyu bacu barihe? Yego abantu banyu mugambwe CNDD-FDD ko ari benshi barihe. Kumbe rero abantu baradebukiye n'ivyo abatora tusho bakuramo uvuga ati none kuva dutora kuri ndadaye kugeza ubu inyungu ku ndwaro twahoramo niyiyi nta nyungu yari mu Faransa avuga ngo nta valeur avuga. Twufuma twigumira muhira nditutu mwanya nditutu buryo dukora ibindi bikorwa byo tuma tubaho. Burya rero bacagira ati bon ubu rero kugira abantu biyandikishe ko naho tutokwiba amatora atabiyandikishe ntibizokunda. Bateza kwanza kwiyandikisha. Yego ati wiba ufise abantu biyandikishe. Yego ati ngo bayandikishe abantu 1000 ngo tuvuga ngo hatsinze miliyoni 6 ni gikunga kandi kuri nduzuti doza koresha ingufu biyandikishe. Bacakora iki? Bacavuga bati bon muntu tavyandikishe ntagisho uzobaza muri leta ntagisho uzobaza kuri komine umuntu atavyandikishe ntagisho uzobaza ku ishuri ntagisho uzobaza kwa muganga ku isoko kuvoma ibintu byinshi ndacu uzobaza kandi twashira abantu bazocunga ko udafise kaga papuro yandikishije. Abantu bavuga ati none mburi ibintu byose ndi mu gihugu. Yego arazi kandi ko abikoresha barabikora bari ku butegetsi barafishwaruka kuko kuwanyu bakerebutse bagifise ingufu babikora cyangwa bakoresha nk'abasirikare bakabakora cyangwa abanyene bahaye ubutsi babwira ati abazogira ukuntu ntimuzobana kandi bica bishoboka. Ku masoko byari byatanguye ku mabomba bavoma byari byatanguye ugasanga abantu akaratasi kari ntiwinjira mu isoko utagafise gusuma none uzocubaho gute ko mona umuntu bumukuba abanza gusuma uzocubaho gute? Abantu bavuga ati bo nka bya bindi b'abafrode batubwira muri 2005 mu mwaka wa 2005 ati twabanje gukiza amagara ama demokrasi. Abantu nabo ati none twaze tukiza ubuzima bwa mbere tugende twiyandikisha. Bacagenda kwiyandikisha nta n'imisi 3 yaheze senya kivuga ngo dufise miliyoni 6 ziyandikishije bari babuze 6 zitari bigera biboneka nari no mu Burundi. Mbo iyo ngira mico ngo amatora birabaye bica bigenda kujya byagenze. Burya rero igituma cyane cyatumye burya biyumvira kujya gutwara bijya ntebe zose bari kuravuga ngo batwaye zose biyumviriye bati ubu rero ndituzibira amatora zo kurikira zogeye. Yego barashobora kwanka aba bantu cyangwa gasa ati abantu barashobora kuvuga ati bo ubu ndi kwandikisha cyangwa ubu tuja ducungera twese tuguma mu harurira aho nyirari hotu. Yego ndabona tuzotorera baravyumvira cyangwa bati bo ubu rero dutegura inzira zibiri iyo y'amatora asanzwe nkaya nyene canke inzira y'amatora mu Kigobe. Kugira ngo bishoboke mu Kigobe tuzokwa dufite abashinga amateka bose ati nitwashaka ibyangi by'izwa shingiro bisaba ibice binini nka birenga 90%. Niko nitwaka bisaba ibice byinshi turashobora kuronka yani 4/5 d'ailleurs 4/5 yarenga 80%. Tudafise abashinga amateka hakaba ari abaharira acanga ari nk'ikindi tugomba guhindura tukagenda kubwira n'abandi bakacaza kujana mwe byamenyesha mapfe bizabipfuye.
no bace bayumvira ati dutware byose hama abo nabo tuzobaha ahandi muribuka ko umukuru w'igihugu cyaremesha ikiganiro aho imigambwe yacu mubwira ati yego ivyo mwatwara ariko munatwe muzotwibuka yego byarabaye ati muratwibuka ari kandi matwe bazomenga barabibutse ariko barabibuka ko rubuka okay mugabo apana hari abazotora abana abazotora mu bindi nk'amashuri cyangwa inzu bisanzwe bitoro bitatu bono mugabo vuga uti kazima mfisa aho niyicariye gusa burya rero ibyo bibanza ariko uravuga rero babitwanye ko byayitwanye kubera basinze cyakuze sendreve kimenyamenye mwe mwari mukiri bato igihe sendreve de yaza mwaka wa 2003 kubera abanyagihugu bari barashegeshwe n'intwaro bita ngo n'intwaro z'abatutsi basirikare batutsi bakabona igisoda kije cyitwa ngo kirimo abahutu kandi benshi baciye muri Frodebo baciye bavuga ati nta rundi rukiza taraba bari bakomeye cyane ariko kuva icyo gihe muri 2003 2005 harabaye amatora umwaka wa 2010 harabaye amatora 15 ho bagiye bonyene 20 harabaye amatora nta narimwe bigeze bashikana 70%. None ibiharo ntibihari nta narimwe none hari igihe wumvise bigeze wumva bari mu n'amashinga amateka bonyene oya none nta n'umunsi n'umwe bigeze bashikana ibice 70%. Wocuvuga uno munsi mu mwaka wa 2005 na 2025 aho abanyagihugu baza no kwiyandikisha aho abanyagihugu bafite ibintu byinshi bagirizwa mugambo ibitoro isukari inzoga ibintu byinshi babagiriza amadopita tatamita takwe wocuvuga ngo ntiwaca badoza kwijana gute gogo yumva ibyo bishoboka barakoze cyane bari bakora kuri bandi babandi bumva bari bazanye kwiyandikisha ariko korera kuri bandi niyo nzira bace bafata ati ubu rero dufata iyo nzira bazovuga haba mu gihugu cyangwa hanze ariko tuvuge yuko twaronse 100% hama bavuga ibyo bashaka bazohora kandi kuva bagishika barabivuze bavuze bati abavuga bazovuga amata kame tubaha amazi abandika bazandika nk'umwandika bazandika birangira ikame tubahirindi rangi nivyo bandanya bagira rero atanga kunga zovuga cyangwa giringo yego kugira nico bacishashira mu ngi nta nakime ndakundi twobigenza ndakundi twobigenza kugira rero burya barafise ingorane nyinshi ziharuye abantu kumbere ntibazibona ariko hari ingorane nyinshi zatewe n'ivyo nyene zatewe n'ivyo nyene kuko uravye n'ingene basiguye ibyabavuyemo si umugwi wabisiguye byatangwe gusigurwa n'umunyamabanga mukuru w'umuganga ivyo byoshoboka kwaza gusigura ibyabyo matora atari mu ntuze atari yatwara amayiri ese bati ibyavuyemo tuzoronka ukunuku yavuze bidabice 96% nyine aca ahavuye umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu aca teritera avuga ati umuntu ntazovuga ko amatora atagenze neza azibonerako nguko wamenga byari bikwi n'ibindi bidasanzwe nguko wamenga byari bikwi umushikiranganje wa mbere akija ati abantu batuye umugambwe CNDD-FDD sene ntakiravuga uravyumva sene ntakiravuga sene kivuga iti yabo cyamaze kuvuga kivuga iti burya rero amatora yagenze ukunuku mugabo umukuru garavye yumvira ati ibintu ntabisiguye atagenda bisiguye izaba bigorana reka ndabyisigurira ati abantu bazova bijana muri sentare ndabona hari ibiharuro byinshi bigira ati kugira na sentare nicutsa gati reka manze ngiriye sintuze nemeze bijya byose bavuze nawe acatuma ko imigambwe yose atuma ko nabandi bose n'abarundi bose umva dise barundi bamusanga igitega cyavuga ati bijya byose bavuze imbere yanje bavuze nivyo urumva rero sentare ntayinyuzwa ijeje ibyizwa shingiro nemeza amatora bwa nyuma niwe yayishizeho nta kindi yari kuvuga yamaze kuvuga umugwiseni nta kundi wari kugira yamaze kuvuga ucuvuga ibyo yego rero nariko ndagomba ndagusigurira nti ntibatsinzirana kwijana harabayemwo ibintu bibi bidasanzwe ari naco gituma nibaza yuko nivyo basabye president ubona ko biriko biraja mu ngiro buhoro bitahora ukumva tubamuhaye akazi uriya bamuhaye akazi ibyo bamuhaye akazi ni muri guhwamika kufufaza abantu ijambo rigabane ariko kwemeze kose wopfuma
utwagwa na izo ntwaro zitinya zivuga ati twavuye mu matora twatwaye n'abanyagihugu ha gutwagwa na za zindi zishimika ngo gusa yego ari umuntu avuga ati narashe ndarasa n'ubundi wazi yego agatogwasa n'umwe mu ba opoze bo mugambi CNDD-FDD uno munsi umengo aranyinyurana cyane naho umugambi wiwe baromwatse ubu ariko aragerageza kuburana kugira arabe yuko umugambi yobusubizwa mbega muriteze yuko ubutungane buduhavura bukora neza kugira ngo ujye mugambi awusubizwe mbega hamwe yobusubizwa ho hamwe yocoja mu matora muramwizeza ko yavura atsinda amatora